koj niam tus neeg kuv hlub thov txim ntau ntau thiab, uas nyob rau txhua xyoo uas yog hnub ntiaj teb kev hlub Valentine, kuv tsis muaj ib rau paj los ib tsev paj rau koj li. Wb niaj hnub niaj xyoo nyob ib leeg ib sab ntuj xwb, muab tsis tau ib txoj kev sov siab los yog lom zem rau koj. Tiam sis thov koj zam txim thiab. Kuv xav qhia rau koj hais tias koj yog tus neeg uas kuv hlub, koj yog tus uas lub ntuj lub teb tsim pub los rau kuv. Twb vim yog muaj koj es lub neej no thiaj li kaj siab ua luaj. Es koj tsis txhob tso kuv tseg os mog. Txawm tias hnub Valentine muab tsis tau kev hlub rau koj los, koj yeej yog tus neeg uas kuv hlub. Kuv yuav hlub koj kom kawg kuv lub siab lub ntsws, kom kawg kuv tiam no. Es yog tias kuv tseem muaj txoj sia nyob tseem qhib tau lub qhov muag, ces kuv yeej yuav hlub koj mus kom tag ib sim.